Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos al canal, espero que se encuentren muy bien. El día de hoy les preparé un nuevo video en donde les voy a mostrar cómo desactivar el sonido del teclado en nuestro iPhone. Hoy quiero hablarles de un detalle que puede parecer pequeño, pero que puede hacer una gran diferencia en tu día a día, el sonido del teclado en tu iPhone. ¿Te ha pasado que estás escribiendo un mensaje importante en un lugar silencioso como una biblioteca, una reunión o incluso por la noche y ese clic clic del teclado empieza a sentirse como si todo el mundo lo escuchara? Si te identificas, no te preocupes porque en este video te voy a mostrar cómo desactivar ese sonido de manera rápida y sencilla. Así que sin más preámbulos, comencemos. Primero vamos a comenzar por seleccionar la aplicación de configuración. La seleccionamos. Al entrar, lo siguiente que vamos a hacer es deslizar hasta encontrar la opción de sonidos y vibración. Cuando lo encontremos, lo seleccionamos. Nos llevará a esta ventanita donde deslizaremos nuevamente hasta encontrar la opción de vibración del teclado. Cuando la encontremos, la seleccionamos. Nos llevará a esta otra ventanita donde, como pueden observar, nos muestran dos checks que dicen sonido y el otro dice vibración. En este caso vamos a seleccionar el primer check para desactivarlo, lo seleccionamos y con esto ya habremos desactivado el sonido del teclado de nuestro iPhone. Por último, quisiera decirles solo como comentario que al poner el modo silencioso, o sea, es decir, al deslizar el interruptor lateral, o también al reducir completamente el volumen con los botones laterales, se silenciará el sonido del teclado automáticamente, ¿vale? Muy bien amigos, este sería el método para silenciar o desactivar el sonido del teclado de manera indefinida. Esto quiere decir que aunque tengas el sonido activado, no se estaría escuchando el sonido de las teclas al escribir. Muy bien amigos, y esto sería todo. Ahora ya sabes cómo desactivar el sonido del teclado en tu iPhone y algunas alternativas rápidas para silenciarlo en cualquier momento. Espero que les haya agradado este video, no olviden suscribirse, darle like, así como también los invito a ver los videos que están apareciendo en su pantalla porque sé que serán de gran ayuda. Y los espero en un próximo video.